Псалом 79. Паси Израиля вонми, наставляй Иаковче Иосифа. Седяй на Херувимех явися пред Ефремом и Вениамином и Манассием. Воздвигни силу Твою и прииди, во еже спасти нас. Боже, обрати ны и просвети лице Твое, и спасемся. Господи Боже сил, доколе гневаешися на молитвы раб Твоих? Напитаеши нас хлебом слезным и напоиши нас слезами в меру. Положил еси нас в пререкание соседом нашим, и врази наши подражниша ны. Господи Боже сил, обрати ны и просвети лице Твое, и спасемся. Виноград из Египта принесл еси, изгнал еси языки, насадил еси, пути сотворил еси пред ним, и насадил еси корения его, и исполни землю. Покры горы сень его, и ветви его кедри Божия. Простре розги его до моря, и даже до рек отрасли его. Вскую низложил еси оплот его, и объимают и вси мимоходящии путем. Озоба и вепрь от дубрави, и уединенны диви поеде. Боже сил, обратися убо и призри с небесей виждь, и посети виноград сей, и соверши, егоже насади десница Твоя. И на сына человеческого, егоже укрепил еси себе. Пожжен огнем и раскопан от запрещения лица Твоего погибнут. Да будет рука Твоя на мужа десницы Твоея и на сына человеческого, егоже укрепил еси себе. И не отступим от Тебе, оживиши ны, и имя Твое призовем. Господи Боже сил, обрати ны и просвети лице Твое, и спасемся.